tsawrhaq teu marmar ni daefle-awr nae, paqmar dir maqdzoer-euq nar, aqyawf yawf tov ya ghawq-a. Shir nae shir ghawq maqngeur, daef nae tuvlof ghawq ma. Ngar miqzaq sheuq-aer myavkhof-anr sheuq-eu nar, 27 khof-anr sheuq-eu. Aqdui aqkaq nar, yawdzer dzer dzer-aq jeq jawr-iq laer heulof aer mae lawr. Aqdui aqkaq nar 10 khof 17 khof nae arhu nar tov laf-euq lawr. 20 jawrbyan nar yawdzer dzer nga laer, maqlaf nya-eu tsawrhaq nga laer lawr. Marmar dir nar, 25 khof khawvlar ngae keuvni miqzaq lafma laer maqnoeq lawr nya. Byawq ghaq muiq ghaq-ir, dawqdae ghaq-ir laer, maqbyawq ghaq, maqbyawq lof ghaq nya siq laer, khoerlof noeq lawr nya. Arnar 27 khof-anr daef keuv shaw nar, aqjeq par noeq-ar nga aernar, aqdui haq-eu cawq miqzaq bawjir nga lawr beu laer, aqdui haq-eu cawq zaq jawrle nga lawr laer haeq laer noeq lar nya. Nar khoermirnae, aqdui-a khawfni-aq, zaq jawr beu le heu-aq, miqzaq laflawnmr-aq, aqdui ha-eu nae-euq daef yaf-eu ghae jawr beu le. Haeq heu noeqdov lar nae laf-iq, miqzaq laf-eu lawr. Nar laf-eu nar, yawqkhov yawq nae ngaqbur aqyuif ghaq daefle shaw nga. Aernar khoerlof-aer khoerngae keuvni-euq saqmaqkhof mr mirnae lawr, khoerlof mrluf-eu taef ma lawr-eq. Tiqjeq maqmr-aq khawf saqmaqkhof mr taef-a nar, aqnyir ghaq, aqmyan aqnyir ghaq hawr-eu, aqyuif ghaq nar aqnyir ghaq aqyawfnyaf 3 khof nyir mawr-a. Nargawr nar maqbaw ni, maqbaw ni nargawr nar ngar aqmyan khawfni-aq, saqmaqkhof mr mirnae, aqyawf ghaq irkanr jawr nae yar mr, khoerlof-aer bijawr-iq maqma naeq-aer bimawf taq nae lawr. 12 khof jawr taf laer ya aer nga lawr. Tsawrhaq teu marmar ni daefle-awr nae, paqmar dir maqdzoer-euq nar, aqyawf yawf tov ya ghawq-a. Aqjeq ghawq tiqjeq tov pyeuflar nae tov tiqjeq ya ghawq-ir mae. Shir nae shir ghawq maqngeur, daef nae tuvlof ghawq ma. Aernar, ghawq-awr nae tiq ghaq tiqgar gar jawr nga lawr. Nar, ngaq zaq nar ngar cu nae lawr, arbof kharjanr nya gar nae arbof bidzaw bidzaw tov bi ghae lar nae, huiqlar shaw nya nar, huiqlar shaw nar aqyawfma jir tov muiq-anr jawr nae mr myawq mr mirnae, aqyawfma naeq-aer tov jawr-ir nae tov huiqlar shaw mae. Aqyawf naeq-aer ghawq-aer nar, miqzaq maqsheuq ni tiqkhaeq par can nga. Nar jawr nae tiq ghaq nae teugar, saqmarkiq maf-iq aqkaq-anr, teugar jawr nae teugar tiq ghaq povmawr-iq. Povmawr nar, oer bar lawnmr-aq irkanr bar ma, irkanr bar nar, aqyawf nymr jir tiq ghaq bar tsov taq nae jav mirnae, tiq ghaq maqjawr yawzaq ghae sanqbof taef-aer zaw mirnae lawr, yawzaq smr ghaq jawr-a. Jawr-ir nae khoertu mr-iq, nanqbae ngae yar tov mr maqde. Yar mr caer ka, khoerlof mr ngaq. Khoerngae keuvni-euq arhu ba nae saqmaqkhof jawr ngae nae dawqcar car car ghae ngaq laer khoerlof-aer maqpyeuf lar-euq lawr. VCD tov ghae-eu hurlaf tov ghae maqtawq mir-a, khoerlof maqpyeuf lar ngaq. Heu nav nar car car maqcan ngaq. Heugar jawr-ir nar, khoerlof mr mr jawr nae, aqkaq lof-aer tov daef daef nga lawr. Nar zaq teu, smr ghaq teu, nawq-eu zaq-ar teu, ngaq-eu zaq maqngeur laer, nuima heusiq maqpi nga lawr. Aqma ghaq-anr mawfler yaler-euq khar lof-aer, zaq-anr ghae yaya yur-aq. Khoermirnae, yawqha nae baw-euq zaq maqngeur nga laer-aq, aqdui ha nae cu muiq nar, aqdui ha zaq mae. Tiqpawf-iq aqcawq-eu, aqcawq aqda laer ngaq da maqngeur laer maqnoeq-a. Nar khoermirnae, ngaeq ghae dan teq teq-aer aqyawfmaf jir sanqbof bidzaw nya-awr nae aqyawfmaf iqnan byanlar shaw nae-euq, iqnan lawnmr-aq, teu dawqcar car-euq baqdanae aqyawfmaf sanqbof bidzaw jir-eq. Dawqcar car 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 nae, nar nymr-aq, kawrkhof khawvlar, nar nymr nawqzaq deuq dawqcar car ghae yawmyaq dovlar. Yawkhav maqya carni pyeuf-eu nga. Irkanr tov lof jawr ma. Aqjeq jeq mur tov ghae-eu dzaqdzaq dawrdawr kataq gar haw, ngaqshaq lan tov ghae-eu ngaqshaq cu taq-anr nae heugawr mr pav-aer, khoerlof-aer siqtarkiq paw pi-anr laer nga lawr tov ghae, tov lof myawqkhav mr-eu laer maqmr ni, saqmarki maf-anr jawr-eu de nymr-aq, saqmarki maf-anr khoerlof jawrluf taef ma.